Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev. Corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh. Hnamv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuonv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mienh. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuonv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mienh. Zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, ih hnoi aengx taux naaiv leiz-baaix hnoi duqv buangh doic mbuo haiz longc hnyouv haic. Hnangv naaic nor bun deix ndau wuov ziangh hoc laai gorngv waac zipv mienh oc. Laai bun ziangh hoc meih gorngv deix waac zipv gaax mienh. Laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac, laengz zingh camv. Zorqv yie oc, zorqv yie yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorc muoz. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc, aengx bun mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi nyei lungh muonz zanc hietc norm yiem naaiv Taiv deic, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv orqc, mbuo nyei hietc norm lungh muonz zanc. Mv baac yiem Meiv Guoqv bung orqc, Canada bung se ih hitv 6 norm lungh ndorm zanc duqv buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nzuonx daaih buangh doic, doix zuqc ih hnoi orqc, 7 hlaax saeng-feix, 2021, mbuo laengz zingh Tin-Hungh aengx bun mbuo duqv buangh doic yiem norm-norm leiz-baaix. Hiuv duqv gorngv mbuo leiz-baaix muonz nyei lungh muonz zanc orqc, mbuo juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz mbuo nzuonx daaih buangh yietc sinx fin-saeng. Hnangv naaic nor mbuo bun fin-saeng gorngv deix dien wuic buangh nyei waac liuz maaih deix nyungc fienx oix box bun yie mbuo yietc zungv mienh muoz duqv muangx fai oc. Fin-saeng, bun fin-saeng gorngv deix dien diu tong waac oc. Baengh orn muonz oc. Baengh orn muonz bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz haiz feix duqv haih duqv caux mbuo buangh hmien buangh mueic yiem za'gengh mingh taux meih mbuo nyei laangz fai meih mbuo nyei jiu-baang. Mv duqv hnangv nor mv baac dorh ziec haic Tin-Hungh bun mbuo buangh yiem naaiv dienx taaih fai yiem Meiv Guoqv Janx ninh mbuo maaih nyei za'eix benx cuotv daaih bun mbuo jiu tong yiem Facebook fai yiem YouTube. Ih ndorm mbuo, Meiv Guoqv se benx ih ndorm, ih muonz mbuo nyei kauv hoqc nyei jauv se setv dangh wuov m'jangc dorn nyei gong-bou. Liuz aeqv, mbuo borqv bieqc m'sieqv dorn nyei gong-bou. Hnangv nor mbuo oix mangc deix taux Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo taux benx nqox benx auv nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo daaih aengx borqv mingh. Mv buatc maaih lengc jeiv nyei maaih waac naaic, mv baac maaih i dauh mienh muoz gorngv taux i nyungc, i joux waac. Hnangv nor hitv deix dangh mbuo oix ndau wuov mangc deix taux deix i joux Meiv-Guoqv nyei waac gorngv comments, ninh mbuo duqv taan taux deix mv nangc a'hneiv hnyouv fai mv nangc buangv hnyouv nyei waac, liuz mbuo juangc jienv mangc taux naaic. Mv baac longx hnyouv haic, dongh haaix dauh benx daauh nzunc yaac a'hneiv zipv, dongh mv gaengh caux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh yaac a'hneiv zipv oc. Naaiv benx ndau wuov longx haic nyei qangx mbuo haih duqv wuic buangh juangc jienv kauv hoqc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yietc sin fin-saeng oc, duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac jiez gorn ndaangc liuz dangh mbuo manc-manc oc, nzuonx mingh bun ziangh hoc fin-saeng longc ziangh hoc ndaauv nyei dorh mbuo juangc jienv yiem naaiv dienx taaih hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv laengz jiex fin-saeng gorngv nor, nqox nyei gong-bou oc, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc jiex daaih oc, mbuo hnangv haaix nor duqv hoqc liuz duqv dorh mingh longc deix nyei fai yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz weic ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv jienv faaux oc. Hnangv naaic nor, dangh mangc gaax ih muonz laengz jiex nyei mbuo aengx mangc taux auv oc, zoux auv nyei gong-bou buonc gong dongh ninh mbuo oc zoux auv nyei oc. Hnangv naaic nor, nor ga'kaeqv aengx duqv wuov ga'kaeqv duqv zoux jiez gorn oc, maaih siang-nzung kuv muangx nyei yaac kuv mangc nyei laengz zingh oc. Ga'kaeqv zoux fangx naaiv dauh yaac laengz zingh naaiv dauh oc, wuov dorc oc, Leiz Meix Fin oc, dongh ninh duqv baaux nzung daaih an jienv naaiv. Se gorngv hnamv oc, gengh nzung yaac eix leiz longx, qiex yaac kuv muangx oc. Liuz laengz zingh Kaeqv Fuqv fin-saeng yaac aengx mbenc zoux fangx daaih nzueic nyei oc, bun yie mbuo duqv buatc duqv mangc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laah dangh fin-saeng aengx jiez gorn nor, dangh fin-saeng daux gaux nor, ndau wuov maaih dauh, ndau wuov maaih dauh dorc nor oc, ninh yiem ndau jiex Pa'yauv. Ninh mbuox heuc, ninh gorngv cuotv gorngv mbuox cuotv duqv yie, ninh gorngv ninh mbuox heuc Dorh Meix oc. Ninh heuc tov daux gaux weic deix ninh, ninh sienx Tin-Hungh daaih yaac mv duqv maaih qangx mingh zoux leiz-baaix, yaac leih jiu-baang go haic nor oc. Liuz naaiv aengx maaih fu'jueiv yaac nzauh, maaih hnyouv nzauh taux fu'jueiv nyei oc, ninh nyei dorn nor, mv baac daaih sienx Tin-Hungh nor, ih zanc ninh caux dauh fun yiem, ninh fun yaac maaih dien baengc, yaac mv haih mingh horqc dorngh, zoux gong yiem biauv hnangv. Naaiv ninh haiz, ninh haiz deix jauv nor kuonx deix ninh hnyouv nyei, mv baac lengc jeiv nor ninh ganh gorngv ninh ganh nyei sienx fim, ninh gorngv haiz mv duqv mingh zoux leiz-baaix nor, ninh haiz ninh sienx fim naaic ndongc haaix mv baac ninh mv guangc Tin-Hungh lorqc. Ninh gorngv ninh daaih bungx hnyouv Tin-Hungh mi'aqv, gan Tin-Hungh nyei, mv baac nzunc baav mv haih duqv mingh zoux leiz-baaix nor, haiz ganh haiz gorngv maaih hnyouv haiz leih go Tin-Hungh fai wuov nyungc nor. Ninh gorngv yietv buatc mbuo cuotv dienx taaih naaiv nor, ninh nzunc nzunc daaih a'hneiv gau caux jienv mbuo muangx hnamv daaih ih zanc mv baac ninh caux mbuo yiem naaiv nyei oc. Nor dangh jiez gorn nor tov daux gaux weic deix mv dauh dorc heuc Dorh Meix Zou oc, Meix Zou. Dongh ga'kaeqv gorngv yiem wuov mborqc donv zaangc wuov norm laangz wuov fai? Mv zeiz oc. Mborqc donv zaangc bengv hiuv duqv ninh gorngv heuc wuov บ้านก๊อก nor fai? บ้านก๊อก laangz nor mv bei. Hnangv naaic nor hitv deix mbuo. Nor ga'kaeqv nor, dangh jiez gorn mbuo manc-manc daux gaux weic oc, naaiv dauh dorc Meix Zou dangh fin-saeng jangx jienv oc, yietc sin fin-saeng. Hnangv nor ga'kaeqv mbuo daaih buangh deix dien mienh muoz ndaangc oc, gorngv deix waac zipv mienh muoz liuz mbuo mangc gaax yiem naaiv mienh muoz duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Ga'kaeqv jiez gorn ndaangc oc, maaih deix haaix dauh mienh muoz yiem naaiv buangh mbuo? O, camv laanh oc. Laah naaiv mbuo jang mbuo jiez gorn mbuo caux jienv mbuo yiem naaiv aqv nor, mbuo da'nqaang nzuonx mangc deix gaax naaiv maaih ziex dauh yiem naaiv Janx-Zei mienh oc, maaih dauh ndau wuov, dauh Jiem Li hnamv daaih yiem Janx-Zei mv bei oc, heuc Jiem Li ninh mv baac gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, aengx duqv caux mbuo yiem naaiv buangh doic. Aengx maaih dauh heuc Dangc Kim Tuotc nor fai laah, yiem daaih mv baac yiem Janx-Zei deic-bung oc. Liuz naaiv aengx maaih dauh ndau wuov, heuc ga'naaiv nor laeh, jangx za'gengh mangc gaax ninh fiev daaih camv nyei. Bungx Waanc Zien nor mv bei oc, yiem daaih mv deix i buo dauh mv baac yiem Janx-Zei deic-bung. Ninh gorngv a'hneiv haic aengx duqv buatc, aengx duqv buatc ndau wuov fin-saeng mbuo oc, caux jienv fin-saeng mbuo, buatc fin-saeng mbuo cuotv yiem naaiv. Ninh gorngv a'hneiv haic nor laengz zingh Tin-Hungh oc. I buo dauh caux jienv yiem naaiv. O, hnangv naaic nor aengx yiem naaiv oc, laengz zingh oc naaiv oc, Yauh En oc, Yauh En Zeux yiem Janx-Zei nyei mienh muoz oc. Hnangv naaic nor aengx naaiv hnyungv Nyaanh Bungx Jiem oc, laengz zingh meih oc, Manv Yangh oc, aengx caux jienv naaiv oc, naaiv Yauh fin-saeng yaac caux jienv mbuo yiem naaiv nyei ga'kaeqv. Naaiv Yauh fin-saeng muonz-muonz daaih haic, a'hneiv gau oc, laengz zingh. Aengx maaih dauh heuc Hin Dangc Ziou nor mv bei oc, Hin Dangc Ziou yiem ndau wuov Janx-Zei deic-bung oc, a'hneiv zipv oc. Ninh mv baac gorngv a'hneiv haic aengx duqv buatc aengx juangc jienv muangx nor ninh gorngv. Aengx maaih dauh heuc Longx nor, Longx, Longx Gaux. Daaih yiem Cao Bằng beiv longx gaux. Ninh mv baac aengx gorngv laengz zingh mbuo lengc jeiv nyei laengz zingh fin-saeng lorqc. Fin-saeng ih muonz aengx guangc jienv daaih naaiv. Aengx maaih dauh heuc hnyouv ga'naaiv mv bei mbuo, mbuo za'gengh haiz kouv haic laah. Hnoi mbuo zuqc lorz dauh ndau wuov Janx-Zei mienh caux jienv mbuo doqc ndau wuov mbuox fei orqc. Mbuo za'gengh heuc mienh zuqc lorz dauh mv bei. Mv baac naaiv mbuo yie seix doqc gauh hnangv daaih heuc Kaeqv nor mv bei orqc, mv baac Baan Ciqv Kaeqv nor mv bei orqc. Se gorngv heuc Kaeqv nor caux yie fih hnangv oc. Mv dauh aengx maaih dauh heuc ndau wuov Jaaux Buix, Jaaux Buix Bienh mv bei orqc. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo maaih, maaih cong-mengh, maaih cong-mengh camv. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv aengx fih hnangv nyei orqc. Naaiv da'mbei fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. O, a'hneiv orqc, a'hneiv haic, jangx taux haic oc, fin-saeng mbuo orqc, da'mbei fin-saeng yiem Janx-Zei Guoqv orqc. Hnangv naaic nor ninh benx wuov mienh Zei, mv baac ninh nyei mienh waac naaic gengh hnangv nzengc mbuo mienh orqc, doix nzengc mbuo mienh orqc. Hnangv naaic nor liuz aengx naaiv La'cing Gorx, La'cing Gorx yiem wuov Huiv Naaiv Nyiuv orqc. Hnangv naaic nor yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh orqc. Naaiv aengx naaiv dauh orqc, Nyaanh Bungx Jiem ninh gorngv, a'hneiv baengh orn muonz oc. Laengz zingh Ziouv orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv dauh dauh yiem naaiv muangx Ziouv bun fin-saeng mbuo njaaux taux mbuo yietc zungv hmuangv doic oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo nor orqc. Hnangv naaic nor naaiv gengh longx haic dongh bun mbuo duqv maaih qangx, mv gunv yietc dauh yiem yietc norm guoqv fai yietc dauh yiem yietc norm laangz orqc, mv baac mbuo maaih naaiv nyungc nyei qangx daaih gapv zunv doic buangh doic yiem naaiv dienx taaih weic hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv, weic ceix mbuo hmuangv doic wuonv jienv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Ga'kaeqv. Maaih dauh naaiv laah, maaih dauh heuc hnamv daaih benx Tien Haan orqc, Tien Haan mbuo mienh lorqc, yiem Meiv Guoqv. Ninh gorngv a'hneiv haic aengx duqv haiz kuv fienx, yaac laengz zingh fin-saeng dauh dauh. Yaac maaih dauh ndau wuov fiev Janx-Taiv ndaangc gorngv สวัสดีอาจารย์ทุกคนค่ะ heuc Meix Fuqv orqc, Meix Fuqv Saiv Jaaux, dauh naaiv yiem Janx-Taiv ziangx orqc. Yiem Janx-Taiv loh. Maaih dauh Tongh Biaux fai, cangx meih gorngv meih doqc Tongh Biaux mienh fai? Tongh Biaux ninh mbuo laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc, laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc nor. Ninh gorngv yaac laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv naaic nor fih hnangv nyei laengz zingh naaiv dauh oc, dorc mbei muoc mbei orqc, ชมพูนุช nor orqc, yiem ndiev Korng Laan orqc, gengh naaiv muonz-muonz duqv bieqc daaih orqc, buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaic nor liuz laengz jeiv nyei aengx naaiv orqc, o, Gauv Fongc Gorx orqc, yiem wuov Meiv Mbongv jiu-baang yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic orqc. Naaiv dauh gorx yaac benx yietc dauh gorx hnamv haic Tin-Hungh yaac zorqv ninh maengc fungx bun Tin-Hungh yaac dengv jienv Tin-Hungh nyei gong orqc, buatc jorm hnyouv hnamv haic Tin-Hungh orqc. Liuz naaiv yaac aengx orqc, m'dauh Ei orqc, Ei Leiz yiem, Ei Leiz wuov yiem wuov Hmueiv Maiv Kuox jiu-baang orqc, Hmueiv Maiv Kuox jiu-baang nyei fin-saeng oc, Ei fin-saeng Ei orqc, a'hneiv duqv buangh doic orqc yiem naaiv. Mv gunv mbuo mv duqv maaih qangx buangh doic orqc, mv baac duqv muangx yiem naaiv. Aengx maaih naaiv dauh orqc, Sudaa Saeqv Don orqc, yiem wuov jiex Lauv Sipv orqc jiu-baang. Naaiv dauh muoc yaac fih hnangv nyei gengh hnamv haic Tin-Hungh. Aengx naaiv maaih wuov dorc Nutv orqc, Nutv Cie Ndaa yiem Niv Kom jiu-baang. Naaiv dauh dorc gengh orqc wuov gorngv taux njaaux Ging-Sou yaac gengh benx แฟนพันธุ์แท้ orqc. Liuz laengz jeiv nyei hmuangv doic nyei jauv nor orqc, mingh cai doix wuic fai orqc hmuangv doic nyei jauv nor, dorc gengh jorm hnyouv nyei muangx ga'kaeqv aqv. Naaiv maaih dauh ndau wuov San Ji Saiv Jaax oix caux ninh hiuv duqv nyei, yie mv baac buangh jiex ninh, ninh yiem Meiv Guoqv oc. Ninh gorngv, Good morning everyone. Ninh gorngv, Zorqv yieqv dauh dauh oc. Ninh gorngv aengx caux maaih dauh ndau wuov Yauh En, Ziex Yauh En, ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic nor. Ninh gorngv, maaih dauh ndau wuov Ki Yongh, Ki Yongh Gormx beiv, ninh yiem Janx-Zei Deic-Bung. Yie duqv ninh caux yie gorngv waac jiex daaih i buo hnoi dorngx oc, ninh zuqv heuc daaih caux yie gorngv waac lauh deix nyei. Ninh gorngv laengz zingh yie, laengz zingh jiex daaih fin-saeng aengx duqv buangh yie naaiv za'gengh yiem haaix longx haic, duqv haiz yie naaiv dienx taaih naaiv longx haic nor, laengz zingh Ziouv. Naaiv wuov dauh Kim Jaaux mv baac thank you. Mv dauh naaiv buatc muonz-muonz daaih nyei laah. Kim Jaaux ninh yiem Meiv Guoqv, benx yietc dauh ndau wuov muoc za'gengh gan Tin-Hungh longx haic, zanc-zanc buatc ninh nyei. Maaih dauh ndau wuov Zioux Wuonh Kuon, Zioux Wuonh Kuon fai oc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo njaaux duqv longx haic nor. Ih muonz zungv gaengh duqv haiz fin-saeng njaaux, mv baac gorngv fin-saeng njaaux duqv longx haic. Yie hnamv daaih ninh hnangv naaiv nor gorngv, hnangv naaiv nor gorngv naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh muangx jiex daaih wuov nor maah. Hnangv naaiv yaac laengz zingh wuov oc, naaiv Meih Seng fin-saeng oc, สุภัทรา ภาคพิงธรรม oc, yaac bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic caux jienv wuov oc, dorh lungh yiem wuov พะเล oc, hnangv naaiv nor Tin-Hungh ceix fuqv oc. Liuz laengz jeiv nyei yaac aengx jiu tong diqv dien fienx oc, gorngv taux wuov Lai Linh Dorc dongh wuov hnoi duqv jiu tong yiem wuov dienx taaih gorngv ninh nyei m'jangc dorn duqv kouv nyei, liuz nqa'haav mbuo zuqc fienx gorngv oc, wuov Tin-Hungh duqv zipv ninh nyei m'jangc dorn se wuov gauh fin gorx mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Liuz ninh yaac duqv tov daaih gorngv oc, laengz zingh waac dongh mbuo yietc zungv maaih buonc juangc taux yaac daux gaux weic oc, ninh mbuo nyei yinh yaac yietc zungv duqv liuc leiz sung hnangv nor. Yaac fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, dorc Lai Linh oc, caux yietc zungv hmuangv doic oc, duqv Tin-Hungh orn hnyouv yaac mbuo hiuv duqv gorngv wuov gorx gauh fin ninh duqv nzuonx tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem wuov yietc liuz njien-youh baengh orn nyei dorngx mi'aqv. Hnangv naaiv nor mbuo naaiv se benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx oc. Naaiv se mbuo bungx hnyouv hnangv naaiv oc, hnangv naaiv nor oc, hnangv naaiv nor. Ok aqv, nor mbuo nyei qangx buangh mienh muoz daaih jiez gorn ndongc naaiv ndaangc oc. Hnangv naaiv nor yaac tov zuiz dongh wuov hnamv daaih mv duqv doqc taux dauh dauh nyei mbuox, mv baac dongh wuov yie mbuo juangc jienv haih doqc duqv taux nyei se doqc. Laengz zingh meih mbuo dauh dauh oc, duqv fiev daaih yaac mborqv nzaangc daaih. Liuz aav dangv fin-saeng njaaux oc, ih hnoi ih muonz lengc jeiv njaaux hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv caux m'sieqv dorn nyei gong-bou mangc gaax, lengc jeiv zoux m'jangc dorn nyei mienh fai zoux nqox nyei mienh maaih oix lengc jeiv oix fiev hnyouv daaih naaic deix yaac duqv nyei oc. Oc, duqv nyei lorqc, duqv nyei. Duqv nyei. Liuz nor dangh fin-saeng daux gaux nor aengx jangx taux dauh laanh ndau wuov maaih dauh yie lomh nzeix jangx taux weic zuqc ndorm nziouv nyei caux ninh mbuo zoux leiz-baaix oc, yie mbuo caux ninh mbuo zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix nziouv haic, yie mbuo zoux leiz-baaix wuov, yie mbuo mv bung nor buo norm ziangh hoc oc, lungh ndorm nziouv nyei buo norm ziangh hoc caux ninh zoux leiz-baaix. Zoux liuz leiz-baaix nor, yie caux ninh gorngv waac lauh nyei, gorngv taux biaa norm ziangh hoc mingh. Yie mbuo zoux leiz-baaix baac nor, taux ตี 4 fai biei norm ziangh hoc nyei dorngx jiex mingh nor aengx gorngv waac taux ndau wuov, taux biaa norm lengh deix lungh ndorm zanc naaiv. Liuz nor, buatc mv dauh dorc se gorngv deix mbuox hnangv, gorngv mbuox hnangv, mv gorngv fingx nor, longc deix nyei mbuox heuc daaih baac heuc Meix oc, heuc Dorh Meix. Ninh sienx Tin-Hungh daaih, kov loqc sienx daaih siang haic oc, sienx daaih duqv i hlaax lingh nyeic hnangv. Ninh gorngv ninh mv baac qiemx zuqc ndau wuov Ging-Sou camv haic. Ninh mv gaengh maaih Ging-Sou, ninh mv maaih Ging-Sou, baac nzung sou yaac mv maaih nor, ninh ganh nor ndau wuov ninh tov baac nzung sou fai Ging-Sou nor, ninh mv gaengh haih duqv zipv. Ninh tov dieh dauh ndau wuov nqaapv fangx daaih yiem jienv ninh nyei fungx bun ninh yiem ndau wuov Messenger wuov nor, ninh zorqv daaih fiev, fiev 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 cuotv daaih nor hoqc nzung, fiev fiev cuotv daaih nor doqc hnangv. Ninh gorngv ninh oix zuqc hnangv naaiv nor, mv gaengh maaih deix jaax-sic. Naaiv ninh gorngv ninh yiem nyei dorngx naaic nor, hnangv gorngv mv mbienc taux deix mv deix jauv, camv nyungc mv mbienc, camv nyungc mv mbienc nor, ninh mv baac ninh gorngv ninh hnyouv nor daaih gan jienv Tin-Hungh nor, laengz zingh daaih nor tov fin-saeng daux gaux weic deix dauh dorc oc. Hnangv naaiv fin-saeng aac, hnangv nor jiu naaiv ziangh hoc bun fin-saeng liuz aengx tov jangx taux naaiv dauh orqc, naaiv dauh dorc ninh gorngv heuc Liuz nor orqc, Liuz Lakv. Ninh gorngv, Yie tov fin-saeng daux gaux weic deix yie benx nzauh nyei baengc nor orqc, tov daux gaux weic yie oc. Benx nzauh nyei baengc daaih lauh aqv nor, nor tov fin-saeng yaac jangx taux naaiv dauh dorc orqc. Hnangv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux jiez gorn tov Tin-Hungh dorh mbuo ih muonz hoqc nyei jauv-louc aengx caux jienv i ziex dauh nyei orqc, dongh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv orqc. Hnangv naaiv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Yie dorngc Diex aac, yie mbuo nyei Njoux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh hnamv yie mbuo gauh camv jiex yie mbuo haih bieqc hnyouv, dongh korv-lienh yie mbuo, beu goux beu torngv yie mbuo, jiex ndaangc dongh yie mbuo haih zipv duqv fai yie mbuo puix duqv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, ih muonz yie mbuo duqv gapv doic yiem naaiv dienx taaih, yiem naaiv kauv hoqc nyei zaamc, se mv zeiz yie mbuo ganh baamh mienh nyei haaix nyungc za'eix fai yie mbuo nyei haaix nyungc domh qaqv, mv baac benx Ziouv ganh bun daaih, benx Ziouv ganh mbenc daaih, benx Ziouv ganh dorh yie mbuo ziex laanh mienh mbenc yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei buoz, mbenc yie mbuo nyei nqorngv-famv daaih duqv jiu tong buangh doic yiem naaiv. Yietc zungv se benx Zaangc Diex ganh nyei gong. Yie mbuo se benx meih nyei jaa-sic, benx meih nyei bou hnangv. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc gorx-kaeqv caux laai caux jienv yie benx Ziouv nyei bou, douc Ziouv nyei waac yiem ih muonz yie mbuo buangh doic nyei qangx. Ziouv Singx Lingh hatc nzengc, gunv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, gunv nzengc yie mbuo nyei eix, gunv nzengc yie mbuo oix taan oix gorngv nyei waac. Ndaangc yie mbuo jiez gorn maaih i ziex dauh dorc dongh yie mbuo duqv haiz taux ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei jauv. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, da'faanh yie mbuo maaih i buo dauh yiem haaix dongh diuc hnyouv tov Ziouv, Ziouv Tin-Hungh yaac oix dau yie mbuo nyei daux gaux waac, meih yaac oix haiz yie mbuo nyei daux gaux waac, meih yaac oix caux yie mbuo dongh yiem. Hnangv naaic yie mbuo tov Zaangc Diex tengx naaiv i dauh dorc meih. Maaih dauh se dorc Meic Zou, ninh yaac duqv hnamv Ziouv nyei mv baac weic dorngx dauh yiem lengh, leiz-baaix dorngh yiem lengh Ziouv nyei sin. Ninh maiv haih duqv mingh gapv sin caux leiz-baaix dorngh yiem buoqc zaangc yiem kauv hoqc nyei jauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun ninh ih jaax hnoi maaih nyei jaa-sic, yie mbuo haih duqv hoqc camv gau yiem ziex nyungc za'eix, maaih Facebook nyei za'eix, maaih YouTube nyei za'eix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun dorc haih lorz duqv buatc daaih yaac haih ei jienv dongh maaih ziangx nyei jaa-sic ceix ninh nyei sienx fim. Liuz nqa'haav hingv tov Ziouv yaac koi jauv bun ninh mbuo haih duqv maaih buonc bieqc jiu-baang mingh caux jienv gapv sin buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Dongh ninh mbuo hmuangv doic qiemx zuqc nyei, Zaangc Diex Tin-Hungh ganh hiuv, Ziouv ganh ceix bun, Ziouv ganh dorh jauv ninh mbuo. Aengx taux da'nyeic dauh dorc, ninh yaac ngorc, yie mbuo a'hneiv haic duqv haiz maaih mienh ngorc, maaih mienh nqaatv taux Ziouv nyei waac. Ih jaax hnoi yie mbuo baamh mienh gauh camv ngorc seix zaangc nyei jauv. Yie mbuo mv za'gengh ngorc Ziouv nyei waac, mv za'gengh ngorc Ziouv nyei zien leiz. Naaiv tov Zaangc Diex Tin-Hungh dongh ninh qiemx zuqc nyei Ging-Sou, qiemx zuqc nyei nzung sou, ninh mv gaengh maaih nzoih fai zieqv nzaangc nyei jauv, mv gaengh guenx fai mv gunv hnangv haaix, Zaangc Diex Tin-Hungh meih ganh koi ninh nyei m'zing, meih ganh koi ninh nyei cong-mengh, bun ninh haih maaih za'eix zuotc duqv siepv, yaac haih dorh ninh zuotc daaih nyei za'gengh longc ceix ninh nyei maengc, dongh ninh nyei hmuangv doic qiemx zuqc nyei, ninh ganh qiemx zuqc nyei. Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv. Maaih deix yie mbuo mv duqv gorngv cuotv, maaih deix yiem hnyouv hnamv hnangv, Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Maaih deix yie mbuo liemh hiuv duqv gorngv yie mbuo oix zuqc tov haaix nyungc, mv baac Singx Lingh ganh dorh yie mbuo nyei tov nyei waac, jouh nyei waac taux Ziouv nyei nza'hmien. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Aengx tov Zaangc Diex tengx dauh dorc fih hnangv nyei. Ninh dorc liuz, ninh benx baeng nzauh, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Yiem seix zaangc za'gengh maaih ziex nyungc benx cuotv zoux bun yie mbuo nzauh. Yie mbuo haih nzauh yiem benx nqorngv-famv nyei hnamv nyei sic, corngh nyei jauv. Maaih deix haih benx cuotv daaih nyei jauv-louc yiem yie mbuo nyei maengc, zoux bun yie mbuo kuonx hnyouv, zoux bun yie mbuo nzauh. Maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo nzauh. Ziouv Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc ndaangc meih nzuonx tin-dorngh, Ziouv yaac buangh zuqc nzauh. Meih ganh nzauh camv gau, hanc cuotv, liemh nziaamv zorpc jienv gan jienv hanc cuotv. Hnangv naaic Ziouv Yesu hiuv duqv yie mbuo baamh mienh buangh zuqc ziex nyungc kuonx hnyouv nyei sic, baeng nzauh nyei jauv, Ziouv ganh duqv seix nzengc, Ziouv ganh hiuv nzengc. Weic zuqc meih zeix yie mbuo nyei sin, zeix yie mbuo nyei ziangh maengc, meih yaac benx yie mbuo nyei ndie-sai. Hnangv naaic meih hiuv duqv yie mbuo gauh toux. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, juix mv deix yie mbuo dauh dorc caux ninh mbuo nyei hmuangv doic, caux jienv ninh mbuo nyei jaa, ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo guaav fun yietc zungv bun Zaangc Diex Tin-Hungh beu goux beu torngv ninh mbuo, puangv jienv ninh mbuo, tengx ninh mbuo haih yiem horpc yiem puix Ziouv nyei baeqc fingx oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex, juix ih muonz yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei jauv bun Ziouv dorh jauv njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic a'hneiv oc, a'hneiv aengx duqv wuic buangh mbuo yiem naaiv mangc naaiv waac, mangc naaiv ndau wuov fangx, buatc mienh muoz juix jiex ziex nyungc orn hnyouv nyei waac. Yie mbuo i buo dauh Ziouv nyei bou se benx jaa-sic bun Tin-Hungh longc hnangv, mv baac a'hneiv mienh muoz-doic juix nyei orn hnyouv waac bun yie mbuo. Orn hnyouv nyei jauv se benx mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo, mbuo qiemx zuqc nyei hnyouv qaqv. Mienh muoz-doic nyei daux gaux za'gengh benx hnyouv qaqv longx haic. Liuz mbuo yaac gorngv ndau wuov maaih deix hnangv jaax yie puix mv duqv zipv nor, mv baac mienh muoz-doic gorngv taux yie mbuo zoux nyei gong se hnangv haaix nor tengx duqv mbuo, mbuo ceng yie mbuo, maaih ziex nzunc haic hnangv jaax puix mv duqv zipv nor, mv baac tov bun Zaangc Diex ganh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei jauv oc. Jiex daaih norm leiz-baaix maaih i dauh mienh muoz-doic, maaih dauh ndau wuov muoc ninh gorngv, mv gorngv ninh nyei mbuox, weic zuqc ninh yaac mv zeiz benx waac-naaic. Ninh kungx gorngv taux mv baac yie hiuv duqv gorngv ninh kuonx hnyouv nyei. Ninh gorngv, Yie nyei nqox gorngv, Yie benx meih nyei lungh. Ninh nyei nqox mbuox ninh gorngv, Yie benx meih nyei lungh. Hnangv naaic, ih zanc ndau wuov nyei ninh maiv zuqc mingh, ninh maiv mingh zoux leiz-baaix, ninh yaac guangc nzengc ninh horpc zuqc zoux nyei gong. Yietc zungv ninh zoux nyei gong naaic ninh guangc nzengc bun ninh nyei auv liuc leiz, weic zuqc ninh funx ninh ganh benx ninh auv nyei lungh, gengh benx duqv hlo haic orqc, mv maaih haaix nyungc gauh jangv jiex benx lungh aqv. Hnangv naaic ndau wuov nyei zoux hungh nyei mienh yaac yiem lungh ga'ndiev, zoux hungh diex nyei mienh yaac yiem lungh ga'ndiev. Hnangv naaic mv dauh nqox ninh gorngv mbuox ninh auv, Yie benx meih nyei lungh hnangv nor, yie mv zuqc zoux haaix nyungc, meih zoux weic yie hnangv. Korv-lienh nyei orqc, se gorngv mbuo nyei nqox dongh Tin-Hungh mbenc daaih caux mbuo benx cai-doix, caux jienv mbuo caengx, caux jienv mbuo liuc leiz, caux jienv mbuo zorng-mbenc hmuangv doic nyei gong, ninh mv zoux nor, gengh korv-lienh haic. Mv dauh mienh ndau wuov haiz oix buangh ninh nyei, haiz oix duqv caux ninh jiu tong gorngv waac. Yie sienx gorngv ninh gorngv nyungc waac se ninh corc horh maaih nyungc baav zoux ziouv gunv zuqc ninh nyei hnyouv, gunv ninh nyei nqorngv-famv, zoux bun ninh hnamv pioux, zoux bun ninh hnamv dorngc. Se gorngv cing nyei mienh, dauh dauh cing nyei mienh, nzang nyei mienh, mbuo mv gorngv nyungc waac. Yie aengx nzamc nzunc, cing nyei mienh, nzang nyei mienh, mbuo mv gorngv nyungc waac, weic zuqc Tin-Hungh benx mbuo nyei lungh, Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv hnangv. Mbuo mouz dauh benx Ziouv nyei miev-ciangv, mbuo benx Tin-Hungh zeix daaih nyei. Ndau wuov ninh gorngv cuotv nyungc waac naaiv bun cing gorngv ninh za'gengh maaih ziex nyungc aapv eix gunv jienv ninh, liuz aeqv, bun ninh haih buatc ninh ganh hnangv nor, liuz aeqv, haih gorngv nyungc waac daaih bun auv, benx auv wuov dauh. Mbuo yaac mv zuqc sienx nyungc waac. Mv gunv mbuo nyei nqox gorngv daaih nyei waac longc ndongc haaix hniev ndoh mbuo, benx hlang benx limc ndoh jienv mbuo, mv baac mbuo mv zuqc sienx naaiv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo cing nyei, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei sieqv, dongh Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh korv-lienh wuov dauh sieqv. Zien-zien gorngv benx nqox nyei mienh, gorngv mbuo maaih nyei buonc gong-bou mbuo mv zoux nor, ei Ging-Sou gorngv mbuo mv dungx nyanc. Se gorngv mbuo maaih baengc mbuo mv haih zoux, mbuo daaih ndau wuov qiemx zuqc mienh tengx mbuo nor, naaic nyungc aqv, ganh nyungc. Mv baac mbuo nyei buoz longx nyei, buoz-zaux longx nyei, mbuo horpc zuqc zoux gong mbuo mv zoux mv liuc leiz nor, m'dauh mienh ei Ging-Sou gorngv mv dungx bun ninh nyanc gauh longx. Hnangv naaic, ndau wuov Ging-Sou nyei waac hniev nyei bun mbuo oc. Naaiv se gorngv taux dongh dauh m'sieqv dorn fai dauh muoc gorngv nyei waac. Liuz meih yaac mv dungx ndortv hnyouv oc. Mv gunv meih nyei m'jangc dorn hnangv nor gorngv cuotv nyungc waac zoux bun meih haiz maiv lamh hnamv aqv. Mbuo nyei nqox dongh wuov benx mbuo caengx hnyouv qaqv mbuo, wuonv hnyouv mbuo, tengx jienv mbuo ndau wuov haih zaangv duqv mbuo nyei jaa-dingh njiec, mv baac ninh gorngv cuotv nyungc waac nor zoux bun mbuo ndortv hnyouv nyei. Mv dungx ndortv hnyouv daaih liuz aeqv, mangc ndau wuov nqox nyei jaax-zinh aiv. Haih hnangv nor nyei weic zuqc maaih deix mbuo nyei nqox gorngv cuotv nyungc waac nor, mbuo ziang naaic mangc ninh ndortv jaax-zinh nzengc mi'aqv. Ndau wuov nyei ziex dauh, ziex dauh ndau wuov yie haiz korv-lienh haic mbuo, dongh mv gaengh ndau wuov dorng jaa nyei ziangh hoc, zoux haaix nyungc mbuo mv samx longx deix mbuo nyei cai-doix. Ndaangc mbuo dingc hnyouv dorng jaa caux yietc dauh mienh naaic, mbuo gengh oix zuqc samx ninh nyei maengc, samx ninh nyei hnyouv, samx ninh nyei maengc, samx ninh nyei sienx fim. Dongh mv gaengh dorng jaa wuov deix, dorng jaa daaih nor, mbuo daaih mv gunv mbuo hnyouv ndongc haaix la'nyauv, mbuo oix zuqc juangc jienv liuc leiz. Mbuo mv haih guangc ninh aqv. Mbuo zuqc juangc jienv liuc leiz, juangc jienv zorc, juangc jienv daux gaux, bun hnyouv ninh, bun hnyouv qaqv ninh, bun ninh haih duqv mingh haiz Ging-Sou camv. Ndau wuov dorh ninh mingh zoux leiz-baaix, ndau wuov nyei lorz camv nyungc za'eix bun ninh haih duqv haiz Ziouv nyei zien waac, Ziouv nyei zien doz gauh camv liuz, bun Tin-Hungh nyei waac zaaux mbuo nyei hnyouv. Mv baac dongh mv gaengh dorng jaa wuov deix, dongh mv gaengh dorng jaa wuov deix, dongh zanc mbuo maaih fu'jueiv deix, yie hnamv jienv gorngv dongh daanh sin mienh maaih deix haih duqv caux jienv muangx. Mv gaengh dorng jaa nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc samx yietc dauh mienh nyei maengc ndo nyei, longx nyei, cingx daaih haih dingc dorng jaa caux ninh. Maaih gauh camv ninh mbuo ndaangc maengx naaic ninh mbuo mv samx mangc liuz, qiemx zuqc nyei jauv fai hnamv zoux maengh mbuo nyei m'zing fai, mbuo ziang naaic la'guaih longc mv dauh nqox, longc mv dauh auv, longc jienv dinh hnoi zoux cuotv ziex nyungc la'nyauv nyei sic daaih, mbuo mv haih da'nqaang mingh jaiv aqv. Maaih camv haic gengh mv duqv samx naaic. Yie tov mbuox dongh wuov daanh sin mienh, mv gaengh dorng jaa nyei mienh. hungh heic nyei samx yietc dauh mienh nyei maengc. Maaih ziex nyungc mbuo oix ninh nyei maengc, mv baac yietc nyungc hungh heic samx se, da'yietv, mv dauh mienh mangc gaax ninh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Da'nyeic, mv dauh mienh gamh nziex Tin-Hungh ndongc haaix camv. Maaih camv nyei mbuo haih zaah haih ndau wuov samx yietc dauh mienh nyei maengc. Mv baac ndaangc mbuo oix dingc dorng jaa caux mv dauh dorn, ndaangc mbuo dingc dorng jaa caux mv dauh sieqv, ndau wuov nyei zaah mangc mv deix i nyungc toux-toux nyei. Ninh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Se gorngv mv dauh dorn mv dauh sieqv ninh hnamv Tin-Hungh longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix hnamv Tin-Hungh nor, ninh dorng jienv jaa caux meih naaic, ninh ndongc haaix zungv hnamv meih. Ninh mv gunv meih caux ninh maaih dorngx haih pioux, maaih dorngx haih piatv, haih maaih ziex nyungc mv horpc hnyouv nyei jauv, mv baac ninh zungv hnamv meih weic zuqc ninh hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh liuz naaic, mbuo mv hnamv ganh dauh naaic, ninh mv haih benx mv duqv hnangv nor. Hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv dorh mbuo, cui mbuo mingh hnamv ganh dauh. Hnangv naaic, da'yietv nyungc se oix zuqc zaah mangc gaax mv dauh mienh ninh za'gengh ndongc haaix hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic, zaah mangc gaax ninh ndongc haaix gamh nziex Tin-Hungh. Maaih mienh ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv ninh mv gamh nziex Tin-Hungh nor, ninh yaac mv gamh nziex hungh jaa, ninh yaac mv gamh nziex meih, ninh yaac mv gamh nziex zoux dorngc, ninh yaac mv gamh nziex zuiz, ninh yaac ndau wuov haih pienx meih, ninh haih zoux ndau wuov hoic fu'jueiv, weic zuqc ninh mv gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv, Tin-Hungh haih dingc mbuo nyei zuiz. Haaix dauh mienh mv gamh nziex Tin-Hungh liuz, ninh yaac mv gamh nziex hungh jaa, ninh yaac mv gamh nziex mbuo baamh mienh nyei leiz, ninh mv gamh nziex sic. Nor dongh daanh sin nyei mienh, mv gaengh dorng jaa nyei mienh, dongh mbuo benx diex benx maac, benx ong benx gux nyei mienh, tengx mbuo fu'jueiv lorz jaa, tengx mbuo fu'jueiv lorz cai-doix naaic, maaih ziex nyungc mbuo haih samx mangc nyei, mv baac yie hungh heic nyei bun mbuo jangx i nyungc. Zaah mangc gaax mv dauh mienh ndongc haaix hnamv Tin-Hungh, ndongc haaix gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv ninh mv hnamv Tin-Hungh, ninh gamh nziex Tin-Hungh, maiv gunv ninh ndongc haaix nzueic, ninh ndongc haaix guai, ndongc haaix benx, maiv zuqc mingh ndau wuov ngorc ninh benx mbuo nyei auv, benx mbuo nyei nqox, weic zuqc lorz sic hnangv, lorz la'nyauv nyei jauv kuonx mbuo, hoic mbuo hnangv. Nqa'haav hingv ndongc haaix zungv kouv, ndongc haaix yaac mv maaih baengh orn, ndongc haaix yaac maaih sic camv jienv faaux. Se cou-cou nor gorngv taux ndau wuov norm dorngx, zuqc yietv haiz taux naaiv, yie haiz korv-lienh haic, maaih ziex dauh ndau wuov nyei mv duqv zorng-mbenc ganh longx nyei ndaangc mbuo dorng jaa. Jiex mingh da'nyeic dauh se benx m'jangc dorn. Ninh bun jienv ninh nyei mbuox nyei, mv baac yie mv gorngv ninh nyei mbuox. Ninh gorngv, auv maiv bungx hnyouv nqox mingh zoux gong, mingh zoux Ziouv nyei gong. Auv maiv bungx hnyouv nqox mingh zoux Ziouv nyei gong. Yie sienx gorngv maaih nyei. Auv mv bungx hnyouv nqox mingh zoux Ziouv nyei gong naaic, ninh ndongc haaix zungv maaih i nyungc. Yietc nyungc se auv ninh ganh naaic ninh mv maaih wuonv hnyouv ninh ganh yiem buoqc zaangc Ziouv nyei jauv. Ninh nyei sienx fim hei, ninh ndau wuov ninh ganh nyei cien caux Tin-Hungh hei. Se gorngv mbuo ganh naaic mbuo mv maaih wuonv nyei cien caux Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo haih maaih mv bungx hnyouv bun ganh dauh. Dauh dauh mienh ninh auv fai nqox ninh mv bungx hnyouv ninh ganh fai mv bungx hnyouv bun ndau wuov ninh nyei nqox nor, ndongc haaix zungv maaih maiv wuonv hnyouv nyei jauv yiem ninh ganh caux Tin-Hungh. Da'nyeic haih benx ninh nyei nqox, ninh nqox haih benx dongh wuov sienx mv duqv hnyouv nyei mienh. Ninh nyei nqox haih benx m'zing liangv nyei mienh. Ninh nyei nqox haih benx buoz-zaux siepv nyei mienh. Ninh nyei nqox haih benx yietc dauh mv ziepc zuoqv nyei mienh, dongh wuov ninh sienx mv duqv hnyouv. Hnangv naaic, se gorngv auv mv bungx hnyouv nqox, ninh ndongc haaix zungv maaih i nyungc. Se gorngv nqox yiem horpc nyei, nqox mingh zoux Ziouv nyei gong, nqox yiem horpc nyei, nqox yaac mv dorngc Ziouv, nqox yaac mv dorngc auv, nqox yaac mv dorngc hmuangv doic nor, ndau wuov naaiv benx auv nyei sic. Auv nyei sic nor, ninh oix zuqc hoqc hiuv taux wuonv hnyouv ganh. Se gorngv ninh mv wuonv hnyouv ninh ganh caux Tin-Hungh, ninh mv bungx hnyouv ninh ganh caux Tin-Hungh nor, ninh yaac mv bungx hnyouv meih caux Tin-Hungh. Naaiv se, naaiv yaac mv zeiz waac-naaic, mv zeiz waac-naaic, mv baac haiz mv deix i dauh mienh ninh gorngv cuotv daaih nyei waac naaic, yie haiz mv oix bungx ndortv mbuo nyei waac. Liuz gorngv diqv dien taux mv deix i kang jauv-louc. Gorngv mbuo za'gengh maaih waac-naaic nor, wuov nzunc yie mbenc daaih dau gauh ndo gauh jangv, weic zuqc naaiv mv zeiz waac-naaic liuz, yie mv dau gauh ndo mv dau gauh jangv naaic aqv. Jiex mingh ndau wuov mbuo setv dangh wuov benx nqox nyei mienh oc. Benx nqox nyei mienh, jiex daaih wuov mbuo gorngv taux benx nqox nyei gong-bou. Zien-zien nor maaih camv gau, benx nqox nyei gong-bou naaic maaih ziex yiemc ziex yiemc. Yie haih dorh mbuo mangc taux domh gong-bou, aengx dorh mbuo mangc taux fiuv gong-bou. Mv baac mbuo mv zuqc hnangv nor saauv duqv ndongc naaic muonc, weic zuqc meih mbuo benx diex nyei mienh naaic, meih mbuo zungv hiuv nyei. Ndorm muonz nyei gong-bou ziex nyungc naaic meih mbuo hiuv nyei, meih mbuo yaac mv oix yie ndau wuov saauv mbuo nyei gong muonc, mv oix yie njaaux mbuo muonc, mv oix yie nuqv mbuo zoux nyei gong muonc. Yie kungx bun deix ndau wuov qorng zeiv, bun deix qorng zeiv mbuo hungh heic nyei jangx, hungh heic nyei dorh mingh zoux. Jiex daaih wuov oc, yie mbuox mbuo taux zoux nqox nyei mienh maiv horpc zuqc benx buo nyungc, jangx duqv nyei fai? Maiv horpc zuqc benx auv nyei ong, bun auv fu-sux, bun auv doic mbuo. Ndau wuov nyei, haaix zanc auv buatc nqox ndau wuov lueic mv zoux gong, oix mbuo fu-sux ninh, oix mbuo mbenc bun ninh, ndau wuov nyei oix mbuo zoux siqv ninh, fai oix mbuo benx ninh zunc nzuih mienh hnangv. Naaic nzunc aqv, nqox benx mbuo nyei ong mi'aqv. Weic zuqc ndau wuov ninh oix mbuo hnangv nor fu-sux ninh. Nqox yaac mv horpc zuqc benx auv nyei diex. Benx diex nyei mienh se kungx oix njaaux mienh, njaaux mienh, nuqv mienh, nuqv mienh. Ndau wuov buatc mienh zoux dorngc nyei dorngx, ndau wuov nyei mv zeiz orn hnyouv ninh mbuo, mv baac njaaux ninh mbuo, maaih deix mbuo haih mborqv, maaih deix mbuo haih ndau wuov nyei mborqv njaaux hnangv mbuo mborqv fu'jueiv, mbuo zunc fu'jueiv nor. Mbuo gorngv waac bun fu'jueiv naaic ganh nyungc, mv dungx dorh mbuo gorngv bun fu'jueiv nyei waac daaih gorngv bun mbuo nyei auv. Hnangv naaic ndau wuov nyei, nqox se mv dungx benx auv nyei diex, nqox yaac mv dungx benx auv nyei dorn. Ndau wuov benx dorn naaic, oix zuov jienv mienh zouv nyanc zouv hopv bun mbuo, mbuo benx norqc dorn bun norqc maac ndau wuov ndaam gaeng daaih uix mbuo, mbuo ganh mbuo mv zoux mbuo nyei buonc gong. Hnangv naaic, nqox nyei, yie hungh heic nyei tengx mbuo jangx buo nyungc se mv dungx benx auv nyei ong, mv dungx benx auv nyei diex, mv dungx benx auv nyei dorn. Meih mbuo haih dorh mingh longc, dorh yie gorngv nyei waac mingh longc njaaux ganh dauh duqv nyei lorqc, weic zuqc ninh hungh heic nyei, ninh maiv aqc maiv ndo. Nzunc naaiv jiex daaih ndau wuov, buo nyungc nqox horpc zuqc benx bun auv. Mv deix buo nyungc setv mueiz daaih yie yaac gorngv taux auv horpc zuqc zoux bun nqox fih hnangv nyei. Mv deix buo nyungc da'yietv nyungc se nqox oix zuqc caux auv benx yietc sung zouc. Nqox caux auv oix zuqc benx yietc sung zouc. Yietc sung zouc naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Yietc sung zouc maaih eix leiz taux dongh diuc hnyouv. Ndau wuov nyei, yietc diuh zouc, Janx-Kaeqv nyei waac gorngv, yietc diuh zouc naaic, ndau wuov hungh heic haic wuotv nauv. Liuz aeqv, mbuo yaac maiv haih longc zoux haaix nyungc, kungx mingh coqv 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 naaiv. Mbuo maiv haih njapv lai, njapv mv duqv lai nyanc. Maiv haih dauh dorh yietc diuh zouc haih njapv duqv lai nyanc, haih tiuv, haih tiuv, haih coqv naaiv coqv wuonv hnangv. Nqox oix zuqc caux auv benx yietc sung zouc maaih dongh diuc hnyouv. Dongh diuc hnyouv maaih haaix nyungc? Taux laanh zoux longx bun laanh, laanh dengv laanh, meih bangc yie, yie bangc meih. Ndau wuov nyei, meih yaac mv kuei yie, yie yaac mv kuei meih. Se gorngv zouc naaic maaih diuh ndaangv, maaih diuh ndaangv nor, yaac maiv haih longc. Longc daaih yaac maiv mbienc yietc deix. Zouc naaic zungv mienh pou-tong, mienh sunx zouc, ninh mbuo zoux zouc nyei mienh naaic, zoux daaih fih lomh, fih mbaengc, maaih i nyungc. Ndau wuov fih mbaengc caux fih lomh. Maaih zung naaic, maaih sung, maaih diuh hlo nyei, maaih diuh faix nyei, maaih diuh ndaauv nyei, maaih diuh nangv nyei. Naaiv yaac maiv haih longc, haih nyanc duqv nyei mv baac ninh ndau wuov nyei ninh mv mbienc aqv. Zoux daaih bun longc nyei mienh kouv, longc nyei mienh mv mbienc. Hnangv nor yie cingx daaih gorngv, zoux nqox nyei mienh oix zuqc caux auv benx yietc sung zouc, weic zuqc Tin-Hungh mbenc mbuo daaih hnangv nor yietc sung zouc. Fih ndongc, fih mbaengc, fih lomh nyei eix leiz se gong-bou naaic, ndau wuov haaix nyungc benx nqox nyei nqox liuc leiz, haaix nyungc benx auv nyei auv liuc leiz, haaix nyungc benx i dauh juangc jienv zoux nyei i dauh juangc jienv liuc leiz. Mv dungx bun yietc diuh zouc ganh zoux gong, oix zuqc benx yietc sung zouc zoux gong cingx daaih mbienc yiem mbuo longc nyei jauv, mbienc yiem gong-bou, mv zoux cuotv la'nyauv nyei sic. Mangc yietc sung zouc, se gorngv maaih diuh oix njapv mingh zaaix bung, maaih diuh oix njapv mingh mbiaauc bung, hnangv nor haih noic duqv lai nyanc? Ziangh muonz ziangh hnoi ziangh aanx nyei ciouv noic mv duqv nyanc aqv. Maaih deix dorng jaa nyei mienh naaic hnangv nor, zouc horpc zuqc juangc jienv njapv lai, ciouv lai, mv baac maaih diuh oix mingh yietc bung, yietc diuh, yietc dauh yietc nyungc hnyouv. Nqox sienx fai ndau wuov nyei auv sienx, ninh maaih dauh mv sienx. Maaih dauh ndau wuov jorm hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih dauh mv jorm hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv benx yietc sung zouc mv baac Ndo yietc dauh mingh yietc bung, mv dongh diuc hnyouv. Hnangv naaic zoux bun longc nyei mienh kouv, zoux bun mbuo ganh benx zoux nyei mienh yaac kouv, ziex nyungc kouv nzengc. Naaic da'yietv nyungc dongh wuov, nqox horpc zuqc caux auv benx. Gorngv mbuo oix maaih nyungc zeiv nor, haih porv ziex nyungc ziex nyungc nyungc zeiv. Mv baac se gorngv mbuo ei naaiv gorngv duqv daaih nor, mbuo yaac maiv haih duqv mingh ndo bieqc ganh kang. Da'nyeic norm fangx zeiv, nqox oix zuqc benx auv nyei ndie-sai muic. Ndie-sai muic. Ndie-sai se benx zaah baengc nyei mienh, benx zaah baengc nyei mienh. Ndie-sai zaah cuotv daaih nyei baengc naaic, ndie-sai paaiv bun ndie-sai muic goux. Ndie-sai muic tengx liuc leiz. Ndie-sai muic nyei ndo wuov gong naaic, dongh baengc mienh qiemx zuqc nyei jauv. Se gorngv baengc mienh qiemx zuqc nyanc ndie, ninh mbenc ndie bun. Se gorngv baengc mienh qiemx zuqc seix mangc jorm namx, buonv-sin jorm namx nyei jauv, ninh benx mingh seix mangc buonv-sin jorm namx nyei jauv. Se gorngv baengc mienh kouv daaih, baengc mienh ndo wuov mv haih tengx ganh, ndo wuov nyei ninh haih, ninh mbuo qiemx zuqc tengx baengc mienh nzaaux sin, tengx baengc mienh ndo wuov liuc leiz baengc mienh qiemx zuqc nyei jauv. Se gorngv baengc mienh maaih ga'naaiv mun, gaatv zuqc maaih ga'naaiv mun, ndie-sai muic wuov dauh ninh dorh ndie mingh an, mingh tengx nzaaux ga'naaiv mun, mingh tengx fioux ga'naaiv mun. Se gorngv baengc mienh ndo wuov nyei maiv haih siou ganh nyei yie nqaiv, gorngv zaqc ndo wuov aqc duqv lorz waaic nzueic daaih gorngv, ndie-sai muic wuov dauh ninh oix zuqc mingh tengx fioux, oix zuqc mingh ndongc haaix la'hlopv ninh yaac mingh tengx fioux, weic zuqc oix bun baengc mienh nzengc, liuz aeqv, baengc mienh cingx daaih haih duqv longx henv. Ndie-sai muic ninh nyei gong ninh yaac mingh gorngv waac orn hnyouv, longc ziangh hoc bun, mv gunv ninh ndongc haaix oix njormh. Se gorngv baengc mienh daaih maaih jienv baengc nor, ninh haih ndo wuov zungv haih bueix mv njormh. Ninh oix zuqc nyie daaih ging jienv hnyouv liuc leiz baengc mienh. Ninh siev duqv ninh ganh, siev duqv ninh nyei ziangh hoc, ninh siev duqv ninh nyei njormh jaax. Ninh ging hnyouv weic baengc mienh, liuz ninh yaac longc hnyouv nyei goux baengc mienh. Ninh nyei gong se oix bun baengc mienh duqv longx, bun baengc mienh haih duqv henv. Dongh haaix nyungc longx nyei za'eix ninh hiuv taux goux baengc mienh wuov, benx ninh nyei gong aqv. Naaiv benx ndie-sai muic. Ndie-sai tengx zaah cuotv daaih nyei baengc, ndie-sai maiv zoux mv deix lorqc. Ndie-sai mv mingh dorh ndie an, ndie-sai mv mingh ndo wuov nyei goux mangc fioux nzengc la'haaix, naaiv mv zeiz ndie-sai nyei gong, benx ndie-sai muic nyei gong. Hnangv naaic, nqox horpc zuqc benx auv nyei ndie-sai muic. Dongh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx qiemx zuqc nyei jauv, benx ndo wuov sin zaangc qiemx zuqc fai? Nqox oix zuqc ging hnyouv, oix zuqc buatc. Auv kouv yiem ndo wuov nqorngv-famv fai? Ninh kouv yiem ndo wuov kuonx hnyouv nyei sic fai? Nqox oix zuqc hiuv, nqox oix zuqc buatc. Liuz aeqv, hiuv buatc liuz, njiec buoz zaux mingh tengx, njiec buoz zaux mingh goux hnangv ndie-sai muic zoux nyei gong nor. Naaiv se cou-cou nor gorngv benx da'nyeic nyungc dongh nqox horpc zuqc benx bun auv se benx auv nyei ndie-sai muic. Da'faam, dongh yie oix mbenc daaih gorngv hungh hec nyei bun mbuo jangx se, ndo wuov nqox oix zuqc benx auv nyei kuv doic. Benx auv nyei kuv doic. Mbuo hnamv mangc gaax, yiem seix zaangc dauh dauh mienh qiemx zuqc doic. Yie qiemx zuqc ndo wuov gorx-kaeqv benx yie nyei doic, yie qiemx zuqc laai benx yie nyei doic. Haaix zanc yie mingh Taiv deic, mingh taux Taiv deic nor, laai daaih benx yie nyei bou. Ndo wuov niouv cie koi cie dorh yie jiex naaiv jiex wuov, jauv yie mv hiuv ninh dorh jauv, waac yie mv hiuv ninh tengx waac. Haaix norm dorngx ndo wuov mingh dingh kaeqv biauv la'haaix ninh tengx mbenc bun. Jiex daaih i ziex hnyangx mingh nziaauc ndo wuov mingh bieqc wuic yiem Taiv deic. Gorx-kaeqv mbuo i hmuangv caux ndo wuov Sen Jiu mbuo i hmuangv dorh jienv mingh, mingh nziaauc haaix norm dorngx kuh mangc, nduov dorh mingh mangc, ndo wuov haaix norm dorngx nzueic dorh mingh mangc. Hnangv naaic, ndo wuov mbuo dauh dauh qiemx zuqc doic, dongh wuov mbuo sienx hnyouv. Maaih ziex dauh doic naaic mbuo mv haih sienx hnyouv. Maaih deix doic nor ninh mbuo buatc mbuo ndo wuov nyei maaih zinh maaih nyaanh mbienc nor, ninh mbuo benx mbuo nyei doic siepv nyei. Mv baac dangh mbuo jomc nyei ziangh hoc ninh mbuo dingh laaih mi'aqv. Mbuo maaih baengc nyei ziangh hoc qiemx zuqc ninh mbuo dingh laaih mi'aqv. Naaic yie oix mbuo bieqc hnyouv taux kuv doic norm eix leiz. Kuv doic norm a'leiz naaiv bun mbuo da'yietv benx sienx hnyouv. Mbuo sienx hnyouv ninh, weic zuqc mbuo buatc ninh hinc ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo. Ninh hinc ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo, ninh guaax hnyouv mbuo, ninh ndau wuov nyei za'gengh dorh mbuo nyei qiemx zuqc nyei jauv daaih longc jienv bun ninh. Kuv doic fai kuv a'nziaauc doic naaic gengh tengx duqv doic camv gau. Mv gunv yiem ndongc haaix go, meih heuc taux mbuox taux, ninh yaac mingh tengx meih. Gong-bou ndongc haaix hniev ndongc haaix aqc, meih mbuox taux ninh, ninh ganh nyei buonc ninh haih an duqv njiec daaih, gaanv jienv daaih tengx mbuo. Se gorngv mbuo ndoqc, mbuo maaih baengc, mbuo maaih sic, mbuo mbuox taux ninh nor, ninh ziouc longc hnyouv nyei daaih tengx mbuo, daaih caux jienv mbuo daav za'eix aqv. Dongh mbuo zoux dorngc haaix norm dorngx ninh qiemx zuqc gem, ninh tengx mbuo gem jienv. Haaix nyungc wuov mv horpc zuqc mbuox naaic ninh tengx mbuo gem jienv. Longx nyei za'eix ninh caux jienv mbuo juangc za'eix, daav za'eix daaih tengx bun mbuo duqv gauh longx. Hnangv naaic, nqox maaih qangx oix zuqc benx auv nyei kuv doic. Kuv doic naaiv mbuo njomc njomc nyei zueiz jienv gorngv waac, maaih qangx mbuo zueiz jienv taan hnyouv. Haaix nyungc kuh mangc, ih zanc mbuo maaih ndau wuov điện thoại, mbuo maaih ndau wuov nyei dienx, mbuo maaih ndau wuov cell phone, mbuo maaih jiu tong nyei jauv mbienc gau, jangx gaax. Mbuo nyei kuv doic naaic mbuo ih hnoi buatc haaix nyungc nzueic, maaih deix naaic mbuo zungv mv duqv mbuox mbuo nyei auv, mv duqv mbuox mbuo nyei nqox, mv baac mbuo gaanv jienv jiu tong mingh caux mbuo nyei doic mi'aqv. Mbuo ziouc ndau wuov tong fienx mingh mbuox mbuo nyei doic, mbuo nyei kuv doic gorngv, O, ih zanc yie yiem haaix, yie zoux haaix nyungc haaix nyungc. Naaic mbuo zungv gaanv jienv mbuox mbuo nyei doic. Fai mbuo qiemx zuqc nyei jauv haaix nyungc nor, maaih deix naaic mbuo zungv mv duqv ndau wuov qangx mbuox mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, aeqv, mbuo ndau wuov mbuox mbuo nyei ndau wuov kuv doic ndaangc. Ninh hnangv nor, hnangv naaic, nqox oix zuqc benx auv nyei kuv doic. Benx auv sienx hnyouv nyei mienh, bun auv ndau wuov sienx hnyouv mbuo. Mbuo yaac maaih ziepc zuoqv hnyouv bun auv yiem longc zinh longc nyaanh nyei jauv, yiem cuotv guoqv, yiem mingh wuov naah, dongh wuov auv mv caux mbuo yiem, mv caux mbuo ndau juangc jauv nyei ziangh hoc wuov, mbuo hinc ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo nyei auv, aeqv, benx kuv doic caux ninh. Lorz qangx caux ninh gorngv deix waac, lorz qangx. Ndau wuov yie hiuv duqv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv deic, yiem ziex norm dorngx naaic, mbuo zoux gong kouv nyei, lengc jeiv nyei liangx-ndeic nyei gong naaic kouv nyei orqc. Liuz yietv maaih fu'jueiv daaih hnangv nor, maaih fu'jueiv daaih, fu'jueiv yaac ndiux nzoih nzengc, ndau wuov gong-bou yaac nyiex nzoih nzengc, ndau wuov gengh aqc nyei. Mv baac meih mbuo oix zuqc lorz qangx, lorz qangx mingh i hmuangv juangc jienv, mingh lengh deix nyei dorngx, mingh gorngv waac, mingh jiu tong, mingh taan hnyouv bun doic hnangv mbuo benx sieqv dorn houh saeng. Jangx gaax, benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc naaic, mbuo kungx lorz qangx buangh mbuo nyei cai, ndau wuov nyei mbuo nyei gorngv waac mienh hnangv. Mbuo maaih nyei ziangh hoc bun doic naaic haaix nangv gau, kungx oix lorz qangx bun ninh, buangh ninh, buangh ninh, buangh ninh, caux ninh jiu tong, caux ninh gorngv waac. Dorng jienv jaa daaih, maiv lorz naaiv nyungc qangx jiu tong, maiv lorz naaiv nyungc qangx taan hnyouv bun doic, mv lorz nyungc qangx ndau wuov gorngv waac hnamv bun doic, mv lorz nyungc qangx hinc ndau wuov nyei longx nyei jauv bun doic. Mv dungx la'kuqv. Mbuo dorng jienv jaa daaih, mbuo oix zuqc maaih qangx benx kuv doic bun mbuo nyei auv. Hnangv nor oc, ndau wuov tengx mbuo hungh heic nyei jangx. Se gorngv yie oix gorngv bieqc hnangv janx waac gorngv bieqc theories, gorngv bieqc principles, naaic maaih camv nyei lorqc, dongh wuov benx ndo nyei waac, mv baac mv qiemx zuqc longc deix. Yie oix mbuox mbuo dongh hungh heic nyei bun mbuo jangx, hungh heic nyei bun mbuo bieqc hnyouv. Se setv mueiz taux nqox nyei jauv. Nqox maiv dungx benx auv nyei ong. Nqox maiv dungx benx auv nyei diex. Nqox maiv dungx benx auv nyei dorn. Liuz aeqv, buo nyungc dongh nqox horpc zuqc benx. Buo nyungc nqox horpc zuqc benx, duqv la'kuqv oc. Nqox oix zuqc caux jienv auv benx yietc sung zouc, yietc sung zouc fih ndongc, fih mbaengc, fih ndaauv, fih hnangv nyei. Da'nyeic, nqox oix zuqc benx auv nyei ndie-sai mueic, maaih hnyouv ziux goux, maaih hnyouv dengv, maaih hnyouv zorng-mbenc, maaih hnyouv korv-lienh doic. Da'faam, nqox oix zuqc benx auv nyei kuv doic. Kuv doic benx sienx hnyouv nyei mienh, benx siev duqv ziangh hoc, siev duqv qaqv, siev duqv njormh jaax, siev duqv ziex nyungc, yaac tengx maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei zaangv weic mbuo nyei doic. Hnangv nor, yie bun nyei za'eix se oix hoqc gauh muonc naaiv yaac duqv nyei, mv baac naaiv cou-cou nor bun mbuo haaix dauh haiz liuz yaac kuh jangx liuz haih dorh mingh longc. Mbuo setv ndau wuov Nqox nyei, ndau wuov benx nqox nyei gong-bou mbuo naaiv liuz aeqv, aav dangh mbuo oix gorngv taux benx auv nyei mienh, ndau wuov yaac ndaauv nyei, ih muonz duqv haih gorngv duqv dorng mv dorng mv baac yie hnamv jienv gorngv oix gorngv bun ninh dorng mingh. Liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix nor mbuo haih ndau wuov mangc taux benx fu'jueiv fai, ndau wuov yie mbuo zuqc gorngv hmuangv doic naaic ninh maaih ziex yiemc mienh. Liuz aeqv, mbuo yietc yiemc yietc yiemc nyei hmuangv doic, yie oix gorngv deix yietc nyeic, gorngv deix qorng-zeiv bun mbuo. Ih zanc mbuo kauv hoqc naaiv se benx qorng-zeiv hnangv oc. Se gorngv mienh muoz-doic oix hoqc ndo, oix hiuv duqv ndo nor, nqa'haav hingv nziex yie oix zuqc mbenc yie nyei sou daaih bun mbuo haih bieqc online mingh download. Yietc buonv yietc buonv sou gorngv taux yietc nyungc yietc nyungc jauv-louc naaic ninh ndaauv nyei maaih baeqv lengh nyeic baeqv lengh tin. Hnangv naaic ndau wuov, mienh muoz-doic haih duqv dorh mingh doqc, haih duqv mingh zaah ganh, aengx gauh muonc dongh wuov yie maaih nyei qangx caux mbuo gorngv. Nor, ndau wuov bun deix qangx ndau wuov nyei Lai Jiem fin-saeng caux Kiav Fuqv fin-saeng ndau wuov mangc gaax ninh mbuo zipv waac yiem haaix ndau daaih fai weic zuqc yie gorngv jienv waac ziangh hoc yie mv maaih qangx mangc mienh muoz juix daaih nyei fienx nor oc. Nor se yie dingh jienv mbuo naaiv liuz bun ninh mbuo i dauh fin-saeng dorh mbuo gorngv deix mbu'ndongx nyei waac liuz mbuo daaih biu bieqc gorngv taux zoux auv nyei gong-bou. Nor laengz zingh oc, laengz zingh nyutc cin fin-saeng oix duqv dorh mbuo daaih nzunv zunv gorngv taux benx nqox, benx nqox nyei horpc zuqc benx, horpc zuqc zoux nyei. Mienh muoz mbuo jangx jienv oc, mv dungx benx nyei oc, mv dungx benx nyei buo nyungc, dongh mbuo zoux nqox nyei mienh, mv dungx zoux ong, mv dungx benx ong, mv dungx zoux diex yaac mv dungx zoux dorn. Hnangv nor mborqv deix oc. Zoux nqox nyei mienh fai zoux auv nyei mienh mborqv deix daaih mbuox nqox, meih mbuo mv dungx zoux ong, mv dungx zoux diex yaac mv dungx zoux dorn. Mv baac yie mbuo oix bun mbuo zoux nyei auv deix oc, mborqv deix nzaangc naaic. Mv baac yie mbuo oix bun mbuo zoux nyei se oix bun meih mbuo zoux yie mbuo caux, zoux caux yie mbuo benx yietc zungv zoux orqc. Liuz aengx caux zoux yie mbuo benx ndie-sai muic, ndie-sai muic orqc. Liuz da'faam aengx caux yie mbuo zoux doic orqc. Naaiv buo nyungc dongh wuov auv qiemx zuqc nqox benx nyei. Hnangv nor mbuo zoux auv nyei mienh aac, mborqv deix mbuox nqox, mborqv deix nzaangc njiec naaiv an jienv oc. Gorngv buo nyungc dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Gorngv kaav buo nyungc horpc zuqc zoux se nyungc nor? Buo nyungc horpc zuqc zoux nyungc orqc. Buo nyungc horpc zuqc zoux se benx ndau wuov zouc nor maah, yietc sung zouc, benx ndie-sai muic, aengx benx ndau wuov kuv doix, benx kuv doix, kuv doix, kuv doix. Meih naaiv zungv yie buatc nzunc baav naaic yie mingh meih biauv naaic yie buatc meih zoux ong zeiz. Zueiz jienv nor, zueiz jienv nor bun orv meix tengx, bun orv meix bouh wuom, mv zeiz, mv zeiz oc. Zeiz oc. Tiux mingh tiux daaih, zouv mbopv bun ga'kaeqv nyanc ni laeh. Se fai meih kungx zoux dorn hnangv fai? Zoux dorn hnangv oc. Haaix nyungc yaac ngaengh ngaengv nyei, hnangv zoux haaix nyungc yaac ngaengh ngaengv nyei, zoux dorn aqv. Hnangv naaiv nor oc, gengh longx haic, laengz zingh fin-saeng dongh zorqv nyei nyungc zeiv bun mbuo yiem naaiv hmuangv doic. A'jang maaih dauh dorc fiev daaih, yie mv gorngv mbuox, dauh dorc ninh gorngv oc, ninh gorngv, mienh oix waaic wuov dauh nor, meih gueic jienv baaix ninh mv baac m'daaih waaic nyei oc. Yie buangh jiex aqv, gueic jienv baaix liuz aqv nor, oix waaic gueic jienv baaix liuz mv baac mv longx. Hnangv jang fin-saeng gorngv jiez gorn gorngv nor heuc oix longc oix mangc oix zuqc zaah mangc longx ndaangc nor oc. Zaah longx, zaah longx ndaangc liuz, manc-manc haih longc nor mbuo ziouc haih hiuv duqv gorngv wuov dauh gengh hnamv Tin-Hungh, gorngv wuov dauh gengh hnamv Tin-Hungh nor ninh ziouc gengh haih hnamv mbuo oc. Yietc liuz oc, hnangv naaic nor gengh longx haic naaiv deix nyungc zeiv. Lengc jeiv nyei oc, naaiv deix nyungc zeiv njaaux daaih bun mbuo gengh buatc longx haic hnangv nor. Zoux auv nyei oc, fiev deix oc, yaac maiv dungx, oc, dauh aengx jaax daaih gorngv yaac maiv dungx zoux hungh oc. Yaac maiv dungx zoux hungh oc. Oix. Ih jei buatc fin-saeng gorngv, mv buatc fin-saeng njaaux gorngv oix zuqc baaix nzengc, oix zuqc gueic jienv baaix, zuqc longx mv zeiz saah. Yie buatc fin-saeng njaaux taux norm dorngx aqv. Yie buatc fin-saeng njaaux taux norm dorngx. Eix leiz se wuov dauh waaic liuz, ninh gueic jienv baaix tov dauh mv baac ndau mv longx naaiv nyei hnangv naaic nor. Weic zuqc baaix norm tengx, baaix norm tengx, hnamv daaih nor, dangh fin-saeng njaaux norm nziex tengx mv bei lorqc. Hnangv naaic nor, mv dauh dorc ninh gorngv, yaac maiv dungx zoux hungh oc. Oix buatc zoux zoqc yaac zoux kuv doic. Ninh fiev daaih oix buatc zoux zoqc yaac zoux kuv doic. Fiev deix daaih mbuox oc, zoux auv nyei mienh aac, meih mbuo oix buatc meih mbuo nqox zoux haaix nyungc yiem mbuo, dongh mbuo qiemx zuqc nyei nor maah oc. Jaax da'yietv, buo nyungc dongh mbuo duqv fiev daaih oc, zoux zoqc, zoux ndie-sai muic, tengx mbuo yaac zoux kuv doic. Mv baac aengx gauh camv naaic dongh mbuo hnamv cuotv aengx fiev njiec daaih yaac duqv nyei oc, dongh mbuo lengc jeiv yiem mbuo hnyouv haiz buatc jienv oix bun mbuo nqox maaih buonc zoux nyei naaiv deix oc. Hnangv naaic nor, gorqv-kaeqv hnamv daaih ziangh hoc zunc jienv gu'kuotv mingh nor mbuo bun ziangh hoc aengx dorh jienv mbuo mingh. Mv nzunc jang wuov ndaangc oc, zoux nqox nyei mienh oc, mv nzunc nor mbuo zoux auv nyei mienh oc, muangx longx oc. Nor bun ziangh hoc bun jaeng oc.